Ari ambuye naira naine. Naine. Naira naine tapu mulire kuno. Mwana we tapu mulire kuno. Iwe yo tamira muru mwana we. Mwana iwe. Yafikaso nthawi ija imene timakhala tikuphunzira kuchokera buku lopatulika, imene timaona maphunziro osiyanasiyana kuchokera buku limeneli amene alupindulitsa pa moyo wathu wauzimu. Pa tsiku la lero muli ndine m'bale wanu Vijero Gondwe kuchokera ku mpingo wa Khristu Kwaya 36, komanso monga mwa nthawi zonse ndi m'bale wanga pano. Ine ndine Namanika Malunje, ndine mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu, ndimakhala ku Mitundu ku Lilongwe mmodzi mwa Sanduliza. Ndikhumbira mwachoka kwa Sanduliza kuli bwino ndithu. Ayi kuli bwino. Zikomo kwambiri. Kaya ku 36. Awo mu town nthawi zonse mudziwa kale. Oya paja kujezika kufuta ni manyamula. Ena nkutheka amene timukhoza kufuna kuti program imene zitho kutumizirani pa nthawi yanu mzitovera papero timapereka nambala imene mukhogwiritsa ntchito pofunsa ngati muli ndi funso okhuza program imene kapena muli ndi phunziro limene mmafunira zakambira naponso pa programu imeneyi. Phunziro limene mukhoza kulipezaponso pa sabata la YouTube mungayang'ana Lilongwe School Biblical Studies pamene mudzatopeza phunziro komanso maphunziro ena ambiri amene angathenso kuthandizirani moyo wanu wa uzimu. Tudziwa tukhala mu dziko limene pali zinthu zina zimene anthu pang'ono ndi pang'ono ayamba kuziona ngati zosafunikira. Sikuti zinthu zosafunikira koma chifukwa cha maganizidwe athu ayamba kutipangitsa kuti tiyambe kumaziona ngati zosafunikira. China mwa icho ndichokhudza kupita ku malo opembedzera ku chalichi. Pala anthu ena amene kuti udziwauza kuti tsiku lililonse loyamba la sabata limene Mulungu anayika lopembedza umayenera ukafike ndithu ukapembedza. Amaona ngati uzimene onenazo ndi zosatheka kuti zitheka bwanji munthu tsiku lililonse la sabata ukapezeka malo opembedza. Iwo amaona kuti zosatheka kuti Sunday lililonse chaka chonse ukapembedze Mulungu. Amaona kuti zosatheka sizingatheke zimenezo. Komanso pali kagulu kena ka anthu kamene kamanena kuti kapena ali ndi nzeru zonena kuti ndizipita kutchalichi ndikapeza mpata. Timaona anthu ena ake ngati mawiki amakhala ku business ka kuntchito, Saturday amati lopuma, Sunday amakatulutsa zovala tomachapa atilero lochapa. Akuyiwala kufunikira kwa tsiku loyamba la sabata kapena Sunday pamaso pa Mulungu. Ndipo anthu ena ndithu amaona kuti ndizipita kutchalichi ndikapeza mpata basi. Ndipo pali gulu lina la anthu limene limaona kuti zosatheka kuti olozipita kutchalichi zosafunika ndi komwe. Munthu zipita kutchalichi akamakono nyamula Bible nthawi amangoti akamaloje bukati pempherereko. Yeah. Deta zinazo anthu amangoti atikakupemphererani. Kumavomera kuti chifukwa chizikutero chifukwa anthu tayamba pang'ono tikuona ngati kupembedza kapena kupemphera ngosafunikira. Ndipo tsiku la lero tinaona kuti pa nthawi yathu titenge nthawi imeneyi kuphunzira pa kufunika kopita ku chalichi. Ndi zofunika bwanji? Ndi zopindula bwanji? Chifukwa pala anthu ambiri pang'ono ndi pang'ono sitiona kufunikira koteroko. M'bale wathu Malunje, uwira lani kunali nkhani yake iti? Imene. Kuti anthu tithe kuona kapena munthu otithandizira kutsegula buku lopatulika kuona kufunikira kopita ku chalichi. Monga mmene ndafotokozera muja pali zifukwa zosiyanasiyana zimene anthu akuchita. Ena amakhala busy akumatero. Ena amati zosatheka kupemphera tsiku loyamba la sabata. Ena akunena kuti ayi uko zomapita kupeza mpata. Ena so nthawi zina amene nayiwala amene kuti apita kutchalichi chimene akagula zovala zanyuwani. Kuti anthu ataka aone basi. Kumachitupira somo yedu la. Kuti akapakalowa dziko. Koma koma munthu koma uri. Anthu aovala kuti. Kwasanduka ngati ku fashion show. Ku chalichi. Ndi phunziro lofunika kwambiri kuti mutithandize limeneyi. Limene lili ndi phunziro lofunikira kwambiri. Koma mwina pamene tiyambire mponena kuti ndizofunika kodi kapena ndizoyenera kupezeka kumapemphero nthawi zonse. Zikomo kwambiri.
Ndivomerezane nanu kuti pali anthu ambiri amene akatapita kokapembedza ndiye kuti nthawi imene iwo mtima wawo waganiza. Zimene zikuonetsa kuti maganizo mwa anthu amaona kusafunikira kwenikweni kupita kokapembedza. Mwina anthu ena amati ndatenga nthawi kuchalichi oyamba ndabwa mwina kumasalire nditani ndipite ndiyoti awupita chifukwa chokana kulonza ikonga mtani onga mdabwa. Mafusafuso loti ndi zinthu zoyenera kuti munthu azipezeka kumalo opembedzera nthawi iliyonse kapena kuti Sunday ina iliyonse. Chinthu choyamba chimene ndifuna ndipereke maganizo a mkhristu. Nthawi zambiri tidziwe kuti pamene munthu amabatizidwa m'malingaliro mwake azidziwa kuti alulowa mpangano kapena katchulidwe kena alulowa ntchito. Timadziwa munthu akamalowa ntchito kaya mpakampani kaya kwa munthu kumene amakhala kuti anthu aja akhazikitsa pangano. Olembedwa ntchito ndi otani omulemba. Ndiye tsono pangano lija likakhazikitsidwa chimene amachita bwanayi amapereka ntchito ija kwa munthu komanso amampatsanso malamulo. Cholinga nchonena kuti wantchito yadziwe kuti akhoza kuchita bwanji pofuna kukonjoletsa bwanayi. Chifukwa chakuti kumapeto kwake kudzafunika kuti bwana atenge malipiro kumulipira iye uja. Ndiye kuti malipiro akadzapereke bwana jali wokondwa zidzatengera kuti wantchito uja watsatira zimene bwana adatani anamuuza. Choncho tikamabatizidwa kulowa mu mpingo m'maganizo mwathu tizidziwa kuti pamene pa tulowa ntchito. Yesu adalankhulapo mamenewa pa Mateyu chapter 20 amakamba kuti amafuna kutiphunzitsa kuti iyeyo Atate adamtuma kuti kuno kwadzalembe anthu ntchito. Ndiye anafotokozera kuti amafotokozera mwachitsanzo pa buku limeneli. Amanena kuti bwana adatuluka walemba anthu ntchito ndipo munthu amene adamulemba moyambirira adapangana naye kuti ukakalima kumunda dzuwa lonse ndidzakupatsa lupiya latheka. Ndiye munthu uja anapita kokagwira ntchito kumunda. Ndakuti ena anabwera chamma 9, ena anabwera chamma 12, ena anabwera chamma 2, ena anabwera chamma 5. Kenaka inakwana nthawi yoti bwana awerutse anthu kuti akawapatse malipiro. Ndiye adawalipira onse aja lupiya latheka malinga ndi mmene analonjezerana ndi munthu woyamba popita kumunda kuja. Ngakhale kuti oyambirira amawiringula koma Yesu bwana adanena kuti iwe ndine ndamene tinakambirana za malipiro ndilipereka lupiya latheka. Ndiye kuti pamene pa Yesu amafuna kutanthauza kuti pamene ife talowa mwa Ambuye kapena tabatizidwa kulowa mu mpingo ndi talowa ntchito. Ndiye tikagwira ntchito ija tonse tidzalandira malipiro amene ndi moyo wosatha. Tsopano ngati munthu wati walowa ntchito ukamalowa kwa munthu kapena kuti ukati walowa sumapita ku ntchito pa nthawi imene iweyo ndi ufune. Koma umapita potengera ndi mmene bwana adakulamulira. Uziyamba Mande ndiye kuti ntchito uzimaliza lachisanu. Loweruka ndi Sunday ndi amene suzibwera. Ntchito zakudziko lapansi zimakhala muti zimakhala mmenemo. Komanso ntchito yako pano uziyamba 7:30 uziweruka 4 o'clock. Pamakhala malamulo ndithu. Tsono funso lakuti kodi mkhristu pamene walowa ntchito kwa Ambuye kunyamuka upita kokapembedza kodi ndi lamulo? Ngati ndi lamulo ndiye kuti yankhulonena kuti mkhristu ayenera kudziwa kuti likamafika tsiku loyamba la sabata Sunday ayenera kukakamizidwa kupita. Tikamaona pa buku la Hebrew chapter 10 verse yake 25 pamenepa amafotokozera moonetsa kuti kunyamuka upita kokasonkhana ndi lamulo. Tikamaona pa Hebrew chapter 10 verse 25 akuti osaleka kusonkhana kwathu pamodzi monga amachita ena komatu tidandaulirane ndikokoposa monga momwe muona tsiku lili kuyandika. Maonena kuti osaleka kusonkhana kwathu pamodzi monga amachita ena pamenepa ndiye kuti atanthauza kuti apereka lamulo. Ndiye kuti ngati upita kokapembedza lili lamulo
zutanthauza kuti ngati sunyamuka kupita kokapembedza pamene umakhala watani wachimwa. Muchipangano chatsopano timasonkhana tsiku loyamba la sabata tizilengera chitsanzo ngati mmene chinalili chipangano chakale. Ana Israeli adawuzidwa kuti tsiku la sabata munthu asamagwire ntchito. Funso lakuti kodi amalamulira sabata iliyonse kuti munthu asamagwire ntchito? Yankho loti inde. Ndiye kuti sabata iliyonse ikamafika, tsiku la sabata likamafika, munthu amayembekezera kuti tsiku likubwera apamo sinigwira chanine sinigwira ntchito. Mchipangano chatsopano tsiku loyamba la sabata talamulidwanso ife kuti tizipita kokapembedza. Ndiye kuti ngati silipita kokapembedza ndiye kuti makhalira chimwa pamaso pa Mulungu. Tikaona tilili chitsanzo chabwino pofuna kumvetsa bwino nkhani imene pa Machitidwe chapter tiwerenga pa buku la Machitidwe chapter 19 mu verse yake ya 39 pali nkhani ine imene ifa kuti tiunikiranepo. Akuti koma ngati mufuna kanthu ka zinthu zina kadzakonzedwa msonkhano wolamulidwa, pakutinso palipo potiopsa kuti angatineneze za chipolowe cha lero, popeza palibe chifukwa chofotokozera za chipiringu, ndipo pamene adanena izi adamasula msonkhano. Buku ili ndawerengetsa kuti pamvetsetseke apa. Nthawi zina mpingo umakhala mchikonzero choti tikumana mkati mwa wiki, komanso tidziwa kuti ndife anthu oti timasonkhana tsiku loyamba la sabata. Ndiye kuti pali chikonzero cha mpingo pawokha, atunena kuti tikumana pachiwiri, koma nthawi zina sakhoza sintha tikumane pachisanu. Chifukwa mkumano uwo uluchitika mpingo mapawokha poti sipadagonera mulanda la Mulungu. Koma tsiku loyamba la sabata ndi tsiku limene pali lamulo la Mulungu. Ndi chifukwa awo atakumana mkati mwa wiki amafunanso veka mtukena chifukwa cha vuto limene lidawa apeza olongosola adati tiyimitse mkumano uno. Ndiye kuti ngati tifuna kukonza kanthu aka tidzakonza tikadzakumana mu msonkhano olamulidwa. Ndiye kuti akamati tidzakakonza mu msonkhano olamulidwa aunena tsiku loyamba la sabata chifukwa pali lamulo la Mulungu. Choncho ndi lamulo kupita kokapembedza. Bwana wathu adatipatsa lamulo kuti tizinyamuka kupita kokapembedza. Ndiye ngati ndi lamulo munthu amene sapita palibe chifukwa chokwanira amakhala awaphwanya lamulo. Choncho ndi chinthu chofunikira kwambiri kuti munthu amene ali Mkhristu azidziwa kuti ndidalowa mpangano, ndidalowa ntchito kwa Mulungu. Ndipo Mulunguyo ngati amene ali bwana wanga kuti adzampatse malipiro monga amene adandilonjezera, ndifunika mkwaniritse zimene amafuna. Choncho mukafunsa kuti kodi ndife anthu oyenera kuti tizikapezeka kokapembedza tsiku loyamba la sabata lililonse, yankho ndithu ndizofunika kwambiri. Izi zili choncho chifukwa monga amene ndimafotokoza ndafotokoza kale. Nthawi zina anthu ena timaona ngati ndizosatheka. Nthawi zina anthu ena amene afa chosadziwa kuti ndi lamulo. Ndamangona ngati basi aliyense akuzoma mpanga zimene akufuna. Komanso pamene I think mandithandiza kuyankha funso lofunikira kwambiri chifukwa zokhudza kupemphera sizinasidwe m'manja mwanga kapena mwanu, koma zinapatsidwa kwa ife kuchokera kwa Mulungu. Ndiye ngati ufuna kusangalatsa Mulungu tiyenera tichite zimene Mulungu akufuna. Tikangosemphana zimene Mulungu akufuna ndiye basi ubale wathu ndi Mulungu umakhala wasokonekera. Tiyamikire kwambiri chifukwa mwatifotokozera bwino. Anthu nthawi zina amatokhalabe ndi maganizo onena kuti ndikufunika kwenikweni mkorani ukapezeka kokapemphera Sunday. Izi zomwe foti nthawi zina anthu amati ndikozongolenga Bible langa werenga zatha. Ndikozongopemphera ku nyumba basi Ambuye ndikhululukireni zatha. Pali kufunika kwanji kuti munthu anyamuke ku nyumba apite pamalo pamene pali popemphererapo? Zikomo kwambiri. Limeneli ndi funso lofunikira kwambiri kwa ife ngati amene tili ndi cholinga pa moyo wathu wauzimu. Kunyamuka kupita kokapembedza zimakondweretsa Mulungu kwambiri. Tikamaona yambira chipangano chakale komanso chipangano chatsopano zimaonetsa kuti anthu amene amanyamuka kupita kokapembedza Mulungu amakhala okondwa. Mwina tionepo pa buku la Yesaya chapter 56 verse yake ya 6 ndi 7. Pamene paunena kuti
alendonso amene adziphatika okha kwa Yehova kuti amtumikire iye ndi kukonda dzina la Yehova akhale atumiki ake. Yense amene asunga sabata osaliyipitsa nagwira zolimba chipangano changa, nawonso ndidzanka nawo ku phiri langa lopatulika ndi kuwasangalatsa m'nyumba yanga yopemphereramo. Zopereka zawo zopsereza ndi nsembe zawo zidzalandiridwa pa guwa langa la nsembe langa, pakuti nyumba yanga idzatchedwa nyumba yopemphereramo anthu onse. Pamene pa Mulungu akufotokozera kuti kaya alendo amene adzilonjeza kuti ali kutumikira Yehova ndiponso walonjeza kusunga chipangano cha Mulungu molimba, ndi akuti anthu amene pa Mulungu amati ndidzawatenga makamaka kupita nawo kukachita nawo chisangalalo ndiye kuti ngati pamene pa Mulungu akulankhula motero akunena kuti adzasangalala ndiwo pamene adzawatenga kukakhala nawo mnyumba imene yopemphereramo. Ndiye kuti amatanthauza ndithu kuti Mulungu anthu amene amanyamuka kukapita ku nyumba imene timapemphereramo Mulungu chimamusangalatsa. Sikungokapembedza kokha, komanso kumakhala kuti ngati tilupembedza molingana ndi mmene Mulungu aufunira. Chifukwa cha Genesis 4 mu verse yake yoyamba lopita musimbo timamva za Kaini ndi Abele kuti Kaini anatenga nsembe zake kukapereka nsembe, Abele adatenga nsembe yake kukapereka kwa Yehova. Koma chimene Mulungu adachita adayang'anira nsembe ya Abele adakana yandani ya Kaini. Ndiye kuti Mulungu afuna ndauza kuti sikungopembedza kulikonse kumene Mulungu amakufuna, koma ngati tapembedza moyenera komanso molongosoka. Ndiye kuti Mulungu amagwirizana ndi zimenezo. Ndipo china chimenecho ndiko kunyamuka umapita ku nyumba yopemphereramo nthawi ndi nthawi chimamukondweretsa Mulungu. I think apopo nchinthu chofunikiradi kwambiri kuti anthu tiyenera timvetsetse. Kupatula kupempherako koma ukangonyamuka kupita zimamusangalatsa Mulungu, zimaonetsa kuti uli ndi chidwi pa zinthu zandani za Mulungu. Komanso mnangamba fundo kuti sikungokapembedzako koma kupembedza kolondola. Nthawi zina zimatochitika munthu wapitadi pa malo popembedza koma umwe adzipembedza ali busy mwina ndi phone, ali busy aganiza kuti ngangochoka pano ndikankwenya uja ingongole ndipo sukatere, ndi ali pa malo popembedza pamene amene okondweretsa Mulungu koma Mulungu sakondwera naye. Chifukwa kapembedzero lake Yesu kalikola. So tiyamikire kwambiri chifukwa mukutiunikira. Anthu ngati tikarekire zina ndipo lina kudwa ndi makungu. Pafunika ndithu tsiku loyamba la sabata lina lirilonse tiyike chidwi tsiku nkhani yoti ife tipite kwatani kukapembedza. Timanenetsa kuti pamene Mulungu watipatsa malamulo aja akuluakulu aja awiri, wanena kuti pafunika ife tizikonda Mulungu ndi mtima wathu wonse, ndi nzeru zathu zonse, ndi mphamvu zathu zonse. Lamulo limeneli ndi loyamba komanso ndiye lamulo lalikulu. Ndipo pali lamulo lobwera pambuyo pake uzikonda mnzako monga uzikonda iwe mwini. Ndiye tikatengera lamulo limeneli lokonda Mulungu ndi mtima wathu wonse, Mkhristu amene amajomba kumapemphero ngati angakwanitse kuti mvera pano, tinenetse pano kuti mwina mubwerezenso fundo peneyo ngatangani mvere. Sikungomva mmakulu uzigwiritsa ntchito. Amdziwe kuti ndi zinthu zimene Mulungu chiweruzo chikhoza kukhala choti munthu ja akamweruza mosavuta ngati atapitiriza mchilinyo umenewo. Ndaonapo anthu ena amene akanena kuti mvula yoti imene ikubwera imene imulepheretse iye ipita kokapemphera, koma kudzapezeka kuti kulubwera mvula ina tsiku lina lake yoposa ija adalephera nayo ipita kokapembedza ija, koma ndi tsiku limene kwabwera galimoto mwina yamtukula pakhomo, kupeza kuti mvula imene imayipangira njira kuti ayilowa akafikire kumene kuzantukula pakhomo. Muona penepa? Koma mvula imwe ikabwera tsiku lokapembedza ili msomwene mvula yocheperapo akuti ali singapita chifukwa kugwera mvula. Ngadwale pamene papa kuonetsa kuti alibe chidwi ndi ndani
ndi mulungu. I think fundo imene ndiyofunikira kwambiri ali sakhozo dziwero zaika. Ali sakhozo dziwero zaika poona kuti kodi chidwi changa ndimayika pati. Chifukwa ngati zomwezo ukakafuna kupanga zinthu umaikapo mtima. Ukakumana zomwezo pa zinthu za mulungu singakwanitse kuli kuli matope ori tiyenda bwanji. Nthawi zambiri munthu wina anandipatsa funso lakuti kodi iniyo mukukwanitsa bwanji kuti mumakonzeka kuti mupite kokapembedza ndipo koma pano mwadzidzidzi kubwera ulendo mungachite bwanji. Ndiye ndamuwuza kuti ngati ndipeze yankho kuchokera ku Baibulo ndifunika ndikapembedze ndithu. Chifukwa ukonda mzanga monga mmene ndidzikondera ili mwini lili pa namba 2. Pa namba 1 pa yoruzi konda mulungu ndi mtima wako ndiye kuti ngatale ndatabwera madzidzidzi nthawi imene ndafunika napemphe kuti kodi mukuzokwanitsa lipite limodzi kuchali chidzekeze pobwera. Kapena ngati simungakwanitse ndikupezani kapeta mukapembedzekaye zimakhala choncho. Ndiye ndingofulupereka chithunzithunzi chonena kuti anthu mulungu amakhala libe naye ntchito. Choncho kunyamuka upita kokapembedza tsiku loyamba la sabata lirilonse ndi zinthu zofunikira kwambiri. Zimakondweretsa mulungu. Kuonjezera mwina musanaonjezere. Mumakamba za alendo. Mwina so zizo chikhalidwe chathu m'madera amene limakhalamo. Kumene ndimakhala nthawi zambiri tsinudziwa kwanu koma mwina omvera sakhoza kuweruza kutengera ndi mmene dera lawo lilili. Umapeza kuti nthawi zina mwina mafumu amandofuna kamba milandu tsiku loyamba la sabata. Nawo tsiku loyamba la sabata zinoti tonse tikakumane mawa kwa fumu 8 koloko. Tsono 8 koloko ndithende panyamuko mapita kuti koma rafu mu tikakumanenso kuti umeneso kubwalo lawo kuti zikhala bwanji. Mwina ndakuthandiza zanga mmene ndazichitira. Munthu ndi chinthu chofuna kuti adzimvera anthu amene ali pa maulamuliro kuphatikiza pafumu. Zitatero tsopano ine ndakhala nawo pasi afumu kuwadandaulira. Koma ndisanadandaulire pakakhala pali zochitika zina m'malo muja m'mudzi muja za masiku ena ndimayesetsa ligapezeke. Makhala oyambirira pali pamene likafika Sunday loti ndikapemphere ngati pa zochitika zina ndikadandaula amandimva. Chifukwa chake nchani amadziwa kuti munthu uyu pachina chilichonse chochitika pano ngati sizikukhudzana tsiku ili amakhalapo. Pali maliro akakhalapo, pali zokambira kazino akakhalapo, pakazino akakhalapo, kaya pali zosonkha ukasonkhana china chilichonse ukatani nawo ukachita nawo. Ndiye lafika tsiku la sabata ukakhala zokambira ukadandaula kuti ndupita amava kuti akomadi pachata zambira amatani nawo amakhala nawo. Tsono akhristu ena timalakwa pati zina zonse zikaya za Monday lachiwiri kaya kuti zochitika silikhalako timakhalapisa. Ndesanda akatirana mbamene bata moyo wanga tanduri ine lusilikana nawo ndipita kutseja mmakana nawo baoneri ndekuti pali mavuto ena amene alipo ndithu mafumu athu ndazi ena semachitika fere mwina mafumu ena sapemphera ndefere sapemphera sauna kufunikira kwa ziti kwa zimenezo ndekuti ife pamene tukhala pa jeterere zizindikire kuti kuzokhala nawo bwanji kuti zinthu zitizendetse ndeni mafuna kuonjezerapo mafundo ngati imeneyo. Chinthu china chofunikira kwambiri likamapita Sunday liyonse kuchalichi. Monga timadziwa pa Roma chapter 10 verse 17. Paulo wanena kuti chikhulupiriro mwa munthu chimabwera pamene munthu akumva mbiri. Mbiriyo imabwera mwa mawu a Mulungu. Kuna ngati chikhulupiriro mwa munthu chimabwera chifukwa chakuti munthu akumva mawu a Mulungu. Zotanthauza kuti ukamapita tsiku loyamba la sabata lililonse kuchalichi ndiye kuti chikhulupiriro chako chija chimakula. Chifukwa uva mawu. Katchulidwe kena amati umakula mu uzimu. Ndipo ukakuza chikhulupiriro chako kapena ukakuza uzimu wako sizikhala zofunikira zokha chifukwa pa tsiku lomaliza zipite ku moyo wosatha. Komanso pamene dziko litukhalamo timakumana mavuto osiyana-siyana. Ndiye ukakhala kuti uli chikhulupiriro chaching'ono ukakumana ndi mavuto ndiye chikhulupiriro chimene chimatheratu ndiye kuti mulungu mamuyiwaliratu ndiye kuti waluziratu zokhudza ku moyo wosatha. Pamene ukakhala wolimba mchikhulupiriro ngakhale Satana abweretse mavuto otani pa moyo wako chikhulupiriro chija chimathandiza kuti ugonjetse mayesero amene aja iwe upirirebe chitsogolo chotumikira Mulungu. Choncho ndi vuto kumapita mwapo ndi apo kumapemphero. Nthawi zina ukapezeka kuti waphonyana ndi phunziro limene ndilo limene likadathandiza
vuto limene mafuna kumana nalo ndilo wasempana nawo choncho chifake baibulo pofuna kamba zokudzana ndimakhulupirira kuti pa Yakobo 5:14 kuti anene kuti pali wina wa inu adwala kodi ayitana kula mpingo amafuna kutsimikizira kuti ndiye kuti ngati nkulephera kupita kokapembedza ndili mpokapoka ngati yawanani wadwala komanso tikwambaza kudwala kodi tawi zinana kazuma zona po tawi zina akisitu amene tuti akisitu wa mwile muja ajawamba jirije zina kuri chimbu ya mjuji si njuji chimbu umene sika kuti atumiza utenga kuti mukaneneleko kuti mwana udwala besika kuti ndiye kuti mpingo wakonze chiganizo yala paja kwa utenga likamuone umaka chilumira tabalaluko ataona kuti mpingo ula abwera bwana ali mbubala nali posayambira tukumase bwana ndi kumasana kuno asera koma jamma nainimo ali mkrisi pamene akonjezeraso chimulo yaona masema ndiye njira ngati imene iyo ngati mkrisi zinthu zolondolayi ife kuti tikhala ntolidziwa bwino baibulo sikuti mulungu adakonderayi koma tinayikapo chidwi okatoko kuti bible study tipita tsiku loyamba la sabata loyandikira ukonzeka ndichikuti tani tipite ndimakonda walankhulapo anthu ena kuti mulungu akati nthawi zina adzakuchitirako zinthu zabwino mpokapoka ngati unayikapo chidwi pandani pa iyeyo ndili kumudzi kumene ndabadwa ineyo ndipemphera mpingo wa Khristu ndi amene ndimakonda ukasesa pa chaichi paja mpingo mwabwera udzapeza patasesedwa pa chaichi paja koma wiki ina kudapezeka kuti lachisanu ndilo weruka kunyumba kwathu kudalibe choti tidye ndiye kuti ndidali ndi njala nthawi imeneyi kudapezeka kuti kumene ndapileko ukatani ukasesa uchechi kucha ndiye zinthu ngati zizo mpaka titapembedza adalengeza zoti tikazonde matenda kwina kwa ndakhanga tinufuna unyamuka kupita nawo ukazonda nawo matenda koma kenaka kuona kuti thupira tani lakana nti akula kome kusijani nawo chifukwa chaona melenja ledata idalili koma tsopano chimene tachitika ntabwerera ku nyumba sipanapite nthawi peza njira yoti chakudya kunyumba chitani chipezeke utekuwapo ponkatangolero panini ninja uchichisapire mulungu sakadampasa njira ili njira imeneyi uperekapo chitsunditsuzi yoti mulungu tilizimudzuzikira I think itazina timaona ali vanthu ena amene amanena kuti sinapite so chaichi foti zovala zanga zakuda koma kapeza temwe amene anena kuti zovala zanga zakuda ukampeza masana apita kusika ukaenda ukaenda kuti zimene mwavala kuseuzo simunakavala kuti ali chipo zakudazo tikaona pa buku la Mateyu chapter 6 verse 33 amanena kuti koma muthange mwafuna ufumu wace ndi chilungamo chake ndipo zonse zimenezo zidzaonjezedwa kwa inu apa pali fundo yaikulu kwambiri zili ngati monga mmene makamba makambo kuti ukakhala mkhristu umakhala ngati wantchito vesi ikulipatsa kuti munthu ukatenga chidwi chako kuyika pa zinthu za mulungu neri mulungu amatenga chidwi chake kuyika pa zinthu zake makangati mwasinthana iye aziona mafulo ne anthu ambiri imene tikufuna ndi chani sitifuna kuyika pa chidwi chathu pa zinthu za mulungu koma tifuna mulungu ayike chidwi pa ife sizingatheke pala kuuza kuti tiyambeka ina thanga za ufumu wa mulungu kuti ifenso mulungu adzatipatse zimene zimatisowa ndipo anthu ambiri amene akulira akudandaula koma sakuchita chifuniro cha mulungu sakupemphera pamaso pa mulungu ndithu ndi nkhani yovuta kwambiri ndi phunziro lofunikira kwambiri muli zambiri zimene tinenera kuti tithandizane pa phunziro limeneli koma khristu adziwe kuti ndi woyenera Sunday iliyonse pita kokatani kokapemphera timakapereka zipatso za milomo yathu pakumuimbira mulungu timakapereka chopereka chathu kuti mulungu azitidalitsa timalimbikitsa ntchito ya mulungu pa Yohane chapter 14 verse 50 Yesu achitunena kuti ngati mukonda ine mudzasunga malamulo anga ndiye kuti chikondi chathu pa mulungu timamubwezera pamene ife tisunga malamulo andani ndipo lamulo limodzi mwa malamulo ake ndiyo ife tizinyamuka kupita ukatani ukapembedza ndithu iyayi amalizi very ntolo tayamika kwambiri makamaka kuti tinali ndi nthawi imeneyi m'bale wathu amene timaona kufunikira kopembedza kapena kopita kokapemphera Sunday iliyonse pamaso pa mulungu mwina mukuzokhala ndi funso pena ndimanga pa mapeto tipereka nambala imene mukuzogwiritsa ntchito
kufunsa komanso pereka ndimanga. Pa programu ya lero munali ndine m'bale wanu Mvinjero Gondwe kuchokera ku mpingo wa Khristu ku area 36 komanso nali ndi m'bale wanga ine ndine Namanika Malunje mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu ndimakhala ku Milundu ku Lilongwe mudzi mwa Sanduliza. Tisayiwale tikapemphere tikapembedze Mulungu wathu tsiku limene likubwera loyamba la sabata. Kufikira nthawi ina Mulungu adzidalitsa nonse. Amen. Amen.